12 avril 2016, il est 20h45, un superbe spectacle. Et quelle couleur! Et au moment où je filme ça, j'ai l'œil attiré sur la droite parce que j'ai la tour Eiffel qui est sur ma droite. Il y a de l'orage. Magnifique spectacle quand même. Alors j'ai un problème, j'ai des marques qui apparaissent dans l'image, mais là je peux rien y faire. Alors je vais essayer d'aller capter quelques images de l'autre côté. Voilà, je pars de là et je vais me diriger vers la droite et on va voir qu'il y a une couche de nuages monstrueuse. Parce que j'habite sur Paris. Et là je vois la tour Eiffel de chez moi là-bas. Voilà, il y a quand même une couche de nuages appréciable. C'est quand même pas rien. Hein. Ah oui, oui, il y a de l'orage, ça se voit, ça passe derrière les nuages, mais bien. Voilà, la tour Eiffel est là-bas. Wouhou! Magnifique!